Ya. Wah. Ah. Oyong. Ah. Sekan gong bandel né orang ngoyong masih majalan. Sing ngerti. Iraga jelema, jelema jelé melah. Jelema momong. Ngelah besik nagih dadua, ngelah dadua nagih telu, ngelah telu nagih pat. Ini, Bu. Kliab iragané berpikir bener. Peteng lemah ngalih gaé masih boros. Sangkala jani berpikir, biar sing ngelah apa. Apin liu ngelah, masih kompor melagatang sidori. Sang agon ngilangang usak otaké, banyak tenang guminé gitu. Aku udah ja ngelah, biar santak ngelah motor, biar kéngkén ngelah pasé, masih kompor melagatang. Ajaka angklung. Nir, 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 nalon, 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 nir. Plug ketong ke banjaré kali mulih. Iraga didian kos itu. Sing perlu berpikir pang liu, yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu-liu, yang bas liu baat sing ngidang andong. Ija ja anaké ramé ke mula ke nyongkok. Minum, minum. Tapi waspada, jangan kelebihan. Yén maan ngidih lebih dadi. Yén meli sendiri do. Aduh, dini waja kéweh berpikir bener. Sing dadi pulas-pulas matané. Nyak maman liu sampingé ben lantas sing pulas. Takon bedong, engké ci sing pulas-pulas, yén kalian pulas sama cicing lantas. Bedong lemu sing ngerti to. Yén maman kalian pulas, sama aku cicingé. Iraga sing ngamah, cicingé ngamah, nah. Di botelané mara nyesel to pelih to. Harus waspada kén dedaran, kén ajeng-ajengan. Aduh. Oh, engkén. Ija tenang ja dini. Harus pang tenang jani. Apa harus didian ci tenang, cang sibuk saja. Atur waktu. Atur waktu. Yén alih sibuk kayang bangka nu ada gaé. Do magaé nganggon aturan magaé. Magaé ajam, pules ajam, meju ajam, manus ajam. Pang cara cang. Bener yén nge-WC ajam, apa amah koral apa amah to? Ya kan aturané jalan. Bener aturan. Yang soal aturan tuh cang do boreno. Kita jadi manusia bekerjalah seefisien mungkin. Cang do mengerti betul. Tapi ini gaé dia di puri nak. Awak memarekan jadwal. Kerja sama yang baik. Cai santai. Cang amah gaé. Cai si pang ngenah, pang menonjol, ci baé bedong orang anteng, mangga itu. Cang sing kéto nak orang anteng, nak sing. Yén bor arisang, ida dané ngajeng, cang ngajeng, no. Engkén, ben. Ida dané gotong royong. Lain, cang, no. Ida dané gotong royong, lain. Bangka ci ben pidan, né. Hah? Apa cang bangka, bu sing tepukin cang apa? Lah kok kéngkén ja kenané ngomongan cang di bocangé bangka. Oh, ci mati. Lega, ci. Lega, ci. Ini sentanan ci kéngkén. Hah? Tuh nak pelih hidup sentanan cang. Oké, tuh. Ingetang san munyin ciné tuh nah. Yén pelih hidup, pang sing sengsara sentanan ciné. Ngudiang yo, ada gaé jumah ora asa pegaé. Berpikir secara manusia. Kaya kéto, anu. Ah, kéto lah. Kéto lah. Wéh, kéto lah. Artiné cang, anu. Lagi pangaran tuh, eh. Nek kéné cang, anu, cang pasing duka, nu. Né apa né? Wah. Saat ini. Mau kékénang do warungé sing ngadep, ngadep bias cang kam ngaliya lu. Apa né? Hah? Ija. Amun jani dari lema Belog Ajum, jeg tuyuh ngawai. Raga harus berpikir Belog Ajum, dia nak bajang-bajang, mara Belog Ajum. Pang kadéna anteng. Dia nak mani-mani, bah, kutang Belog Ajum. Né ngaba nasi kéngkén maksudné né. Né, mbok cara bedak kesemerin nasi ngabo jani. Amah kan ngene sih bedak. Pang sing beliau kin kira lamun ada nasi sing amah né. Kanden meneh. Lu jawab, ya. Mari makan-makan bersama-sama. Ya, sedikit bagi sedikit. Bar. Semengan suba maan nasi. Nyén cing maan nasi? Pétruk. I Pétruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai, cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Iki lho. Laut, laut, laut. Nyalip di tiang nu. Nai. Dek itu nih. Wah, ampun, ya. Nai. Ayo, nang pokok karo. Stop, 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 stop. Kalau mau ya, niki pencuci mulut tuh timun. Jalan, jalan. Betul, tuh. Nah, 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 nah. Nasi jang, tuh. Bang taén, Gustinin nong masing dolar makan. Tano, tunggu, tunggu, tunggu. Wah, wah. Bé apa, Lar? Udah. Bé apa, tuh? Bawi, tuh. Wih. Jalan. Cek. Ini betul rumah sama-sama. Gelap ngongkon. Ngat larar. Pang bestak basang cia. Ampuran duka. Nai sing. Parekan. Puniki tu yén titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, jam lain, aduh, dan mau koratan. Oh, Lar. Lah, tambah itu. Panaké pang payu masih di rumah. Oh. Suba suud tu. Ampun. Seken. Bepetak basang ciné. Panaké pang payu masih di rumah. Nah. Jani kéné, yén suba ci suud, mo tan tondén masak nasi, mo ci majalan, beliang cang nasi. Mana rumah ci? Nah, cai gé ngamah. Saté kambing lebih-lebih tu. Nah, né apa dadi? Pang da seduk san basangé. Nasi mohol mangkin tu. Udah. 50. Ci 50 tali. Nggih, oh, sewa ojek, lain. Nah. Ulamné ulam napi tu? Yé. Wewenangan kelapa, kadén bé céléng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah. Saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang tu. Nah. Ajangan, ajangin. Dagingin aja. Wéh. Wah, boya nasi, ci. Bang sing pelih né takona sing tadi. Lah, dia ngamah nasi di balen dia. Ajangan, urutan saté. Nah. Lengkap itu. Nah, isiné sambel. Daging uyah. Isi. Amit dulu, dulu. Gaya beli nasi. Sajan dari beli nasi. Alai Pétruk bangé dolar ngamah. Iba sing ngamah apa, lemo-lemo. Tu anaké agung. Tu mara nak agung. Demen dini ngayah. Pelih sing duka. Demen adi nak agung duka, dén begitu melaibin tu. Inguh tu. Nasibé sajan. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong bo. Nasin naké kebang nak lén, bé lék-lék to. Tuyuhé ipun, bé dolar. Monto, kadén jén lakar dukaé no. Wéh, mah, amah, amah, amah. Béh, nasib raga apa? Sang adiang né, apa, Cok? Kali iya deh. Iya, nah, iya, nah, hitung, nah. Waduh, dong, jani balas dendam, maksudnya. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani amah lalah perjanian. Wis. Bae, beceleng. Very nice. Is urutan. Ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekak né. Medak makan enak. Dolar, dolar, ama sing kénkén, ama bang, ama atuin. Urutan, mih, adi kéné jané dia. Ajan, mula nasibé mula. Nyulung bedek né. Makanan né sing bergizi mau berarakan. Hei! Cing, cing, yé! Bangsat, yé! Hei, ngomong lah, cing. Tadi siapa cing, cing, cing? Nyaman nih. Hah? Nyaman. Dolar tuh. Dolar. Kena cing, Len. Kadung wanen, cing. Yén mula ci bani lan, cang sing nyeh ke ci. Kéngkén kadén ané. Tunan dolar ngamah nasi né banget. Né kéngkén sing mau pirian kéto, né sing cepok dadi. Nah, aku sing kéto, aku. Biar dikéngkén, aku kelawan, aku sing peduli. Nah. Mau pirian di dolar paling demo paling males tuh, ngamah nasi banget. Iraga répot. Tidian mak gaé. Ini mana nasi? Bisa, Ji. Kadung wanen. Ayo. Ayo, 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 ayo. Tua-tua miyagan. Nasin jangan manut. Lék-lék Pétruk bang nasi. Sing jangan aturan. Aja masih nasi lagi. Aja. Biar kada nggak mau siapang ya, Dungin. Bungut sia siapang. Susu ni, Jen. Susu ni. Susu api? Susu PC. Kan susu kamu cek kejang, buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali mi nasi. Senu dika malih. Banyak kan numas malih. Cicing, cicing. Cicing aman sih nak mati. Menetunan cicing aman asin itu. Lu bang, jadi polos ya. Ngencang milik kengkeng. Mara cang amat duang jokotan. Urutané duang tunggal. Kaplak kadang. Cang tetep bertahan mara. Kaplak, mekiut, ada ngutah tuh urutané musuh. Sekengkeng mau masak itu carané. Nah, ya. Eh, dah amah, dah amah. Eh, nyang lah tuh, tuh, tuh. Mun ratu ngamah mana? Ah, ah. Aduh. Oh, aduh, gitu memunyi nih. Kan raga pelih. Ya. Basang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Kéto naké ngomong. Ampun ya ulian aja. Matur sing bisa. Ngelek-ngelek ati. Masa Agung ngemah. Aduh, rayu nang aduh. Kéto naké carané pang manis ta, Bang? Raris ngayu nang. Berarti nolak mesti nyak jalan. Kijang nah. Ama, ama. Nah, kéto kan demen atiné. Idongan mesti nenang. Nah. Atiné cang basang layah metenang to. Biasa mun kéto. Bé. Saya betikin sama bé. Awak mau mengandung kolesterol sih. Ama. Wah, niki urutan ki juara. Ayo juara lho. Ayo melang makan. Gengkan kata nenek. Untung lah. Untung ah. Cang nak polos ini, Cang. Tawang ki, apa ngranang nyak polos, Bagong? Apa ngranang? Ini cucu ini. Bang, ini abu. Abu jani né. Caluk né. Amah né. Yén bani gedeg amah cang dadi pejunang. Héi. Oleh gaé né. Pasti, pasti. Wasiatné ikhlas rasanya. Eh, Larto. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yén ajak mapeta lén-lén, gén. Hah? Dadi apa, Cang? Adi Cang takonin adi. Kadén ci dadi parekan. Dadi parekan? Nggih. Kénkén saudara dadi parekan. Ingetang dong. Ngelah bener penguna dika, ngelah. Ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné joreng kenanang ci. Oh, cuma. Ramang ci mula ngereng kéné. Oh, den kena. Makin mun. Ya ada nasi to léklék, ya ada batu léklék. Nah. Nah, to, jani sampun ati patut né, nah. Nasi sing bener léklék, léklék ci. Hah? Cai bener ngamah to, kadén gelang riun. Eh, cai ngamah to, kadén nak gelang ngamah to. Eh, bangsat ci. Oh, to bangsat, koné do kénkén kadén nan. Siap. Nah, ampunang duka to. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Coba pragat mara ke perantanan. Nah. Oh, pang kéto, nak ngerti ci. Nyén tuturan ci. Nyén tuturan ci. Ci. Men iki dolar sané. Ci sing den megaé. Eh, jangan makalukan di perantanan, iya, perantanan. Jani kéné. Sing paling cang ci. Kalau malih rabin cang, kijam lali to, nak lengan-lengan. Oh, kénten? Rabiné. Oh. Ngomong istri, ya. Orang gelah ada di taman. Nggih, nggih, nggih. Rabiné. Batasané masjid orang kéné, cang kéweh ngajak ci kéné. Jada perah, sing ngomong-ngomong ci. Batasané mabungut orang ci bisa ngomong. Ibi not cang pong-pongané mabungut sing ngomong. Pong-pongané sing ngomong. Sing. Wih, ci ngomong. Ya kudu ngomong, munyin pong-pongan, munyin cai. Men cara ci tutur sesai dija-dija. Batasané mabungut di guminé bisa ngomong. Batasané masjid bisa ngentut. Dogogé tari ja ngentut. Ih. Belih munyin jangan to. Dija benehné. Batak mabungut bisa ngomong. Ah. Ya sing mabungut ngujang, ya sing bisa ngomong ngujang mabungut. Cang. Apan dogog siap kéné ané ngaturin banten mamunyi. Berarti bungut naké mabanten to munyin dogog. Batak masjid mula ngentut, ada nas ngentut. Maya saja masjid, cang sing ida-ida, mang dogogé ngentut, tepuk ci tai. Lain pakai togog dén ditu, anjay. Itu ada tepuk. Dugas ngentut dé ci sing ditu. Nang jeg pulas sing sampe togogé, sing ngentut betot cang. Apa sing togog ngentut, ci ngentut. Mun bates cai ngorang bates ané mesong bisa ngentut. Ané bates mabungut bisa ngomong. Né mesongan cara jangkrik hidupé. Nyén? Cai. Woi. Cang hidup cara jangkrik. Nah. Kéngkén jangkriké? Jangkrik pules di nut-nuté. Maman ciné padang. Bu. Bu. Oh, yén aget sing ada ujan cara jani sasi ujan-ujan desa. Begitu? Hanyo danga ci, teka bébéké nyosol iban ci. Jangkriké. Jangkriké. Lencang. Woi. Hidup. Ija hidup ci? Umah matingkat. Woi. Pulesan cai, kasur ané nyot-nyot. Nyot, nyot. Spring, spring ada. Hah? Spring ada. Ah, begitulah. Nyot, mabading maklenyotan, bilang gading maklenyotan. Galengné, galengné apa? Galengné pang tawang ci. Oh. Mapurada tumpuk 11. Wih, aduh. Gedian galeng kén ukuran ciné, né. Ban liuné ngelah. Matumpuk 11, cai. Tumpuk 11. Telu mula di ngelah tumpukin 11. Pecah kéné, amongkén cici ngelah, amongkén tumpukan galeng ciné, di bangkén cici carang dadap galeng ciné. Misi pipis lah lima. Angkelo ngatenge. Nut, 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 nit, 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 nilur, nur, gablur, cong. Galeng 11. Mapurada. Cang orang ci jangkrik, nyah, cang. Jangkrik kelemah kepeteng mamunyi sing kenyel bungutné. Adi bisa sing kenyel bungutné? Tari bungutné mamunyi. Men apané? Kampidné. Doh ya gitu. Sing cara bungut cai, leng agon mamunyi, leng agon ngomong. Berarti ngertian jangkriké tekén cai. Cai aku ci ngamah bungut ciné masih. Aku ngomong bungut ciné. Yén jangkrik di munyiné, kampid munyi gi. Bungutné pelai bungutné gi. Lamun nak ada semut apa gi tot. Gila megi gi. Yén ci kelén. Kalang jangkrik ki. Mamané masakan Padang. Oh, yén aget masakan Padang. Padang apa mau sejabu Padang daun piduh mau. Padang apa yang penting sing meli. Ya apa ci maman ci ya betutu. Beguling. Tuh ama cai. Yang jangkrik kanggo tidak menyusahi diri. Apa ja ada sampingné kita ama jangkrik. Yan. Jenang ci ratu di ngedel sini kene, engke cara kacanging gitu. Ada kacanging di telabai itu. Kene akané anjur aku ya goblek, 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 goblek. Suéca widiné ada sotek anjur plot. Oh, cang ala kacanging. Dia kacanging no cang jenang gini. Nah, ke ala kacanging, cang anak cara gending alar. Dengadén awak bisa depang anaké ngadanin. Cang sing ngaku-ngaku cara cai. Oh, gitu. Cang sing ngaku cara cai, apa artiné sangkal adan cai? Perak. Apa artiné itu? Perak, pemuda pilihan rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat, menghibur masyarakat Bali. Dolar. Apa tuh artiné? Cai ngertiang tuh. Cang, yén cang lén artiné. Kéngkén? Perak. Peranakan raksasa. Yang atiang iban idian cang betara nih. Dadi memunyi dadi. Tak bebas memunyi jani. Cang sing aku. Apa bukti jine? Eh, cang. Cang sing jo. Né ada seko genyek takonin. Cang lah pegaéné to. Oh, cing urukan. Ah. Apa sing cang urukan ada penguruk né longgong ada nuli semiran mang tawang ci. Utung urukan. Utung urukan. Oh, ngelah ci ruang. Kéngkén ceritané, kéngkén ceritané? Ceritané. Awak sing panguruk, awak sing ruang, ping pindo ci orang siap taruh guguna. Kéngkénang awak bungut tebel. Cang mengerti ké seka genjeké. Engké. Paling-paling beliang ci nasi. Pang mudah nasi jenggo beliang ci. Nah, ko beliang apa? Beliang kapung, beliang ci répot. Cang bisa ngatur. Nah, anci ngatur. Nor, nor, ner, ner, nar, nar, ner, ner, nor, nor, ner, ner, nar. Cak! Cai jelema buduh. Awak buduh doh pati ngatur timpal ya. Adi kemu pesolan mengudek. Dék cai jelema buduh. Nyén sing buduh? Cang buduh. Cang kéto. Ci buduh masih. Né buduh masih. Adi bani ci orang buduh. Onyang buduh. Adi bani ci orang buduh. Sing buduh udah mai. Sirap di puri mentes. Gumi ya sing atur benak buduh sing luung. Oh, pang ada buduh. Sangkan ada ketekan buduh sebut satus. Ada buduh melali. Ada buduh nyuling. Ada buduh ngigal. Ada buduh ke kafe. Ada buduh ke Pokoknya buduh. Yang kita sing nyak kalah, Cang. Pokoknya ya onyang buduh. Nah, ini gini. Jadi gini lah. Iraga manyama ajak dadua, mula jelék melah ajak nyama. Oh, mula to, mula. Jadi gini. Oke. Mapan. Adi lén angin besu dini, api ketun nih. Apa karujan angin nih? Hujan angin sing bisa benang ini. Pang, pang, pasti. Melang. Melang, melang, bersih, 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 bersih. Jati-jati mula cai wanén. Ya, sing wanén. Apa tanjung kita? Kancut. Lawan, Lar. Kebatek waké nanjung kancut, cai milu naké nanjung kancut. Lawan. Sing milu, sing man duman ya. Sing geginan ciné to. Oh, gitu. Sing gaén ciné nanjung kancut, mawinan sing bakat-bakat ci kancut. Lawan, Lar, lawan, Lar, lawan, Lar. Oke, oke. Lawan, Lar. Yang ini. Ngelik matané. Ya sing ngelik penon. Dong idep ciné saja-saja nangtang baya. Lawan, Lar. Wanén kapining rakrian mapati agung. Yén Gusti bani, cang bani. Nah. Wéh, sikat, Lar. Uli sekat jani. Kraos jamané merdeka. I Panjak bani kapining panguasa, bani kapining para pangabih, lidija tekan paminas. Sabatang terus, Lar, sabatang. Ya. Sabatang, sabatang. Begitu kendané gelem-geleman. Apin gelem di gedeg basana gedé sing gerak. Mara tengil-tengileng kadén ci waké sing ngelah jurus anggon waké nenang tenas ciné. Nas ké ketenang. Nas, nas nom gelit. Ketagihan kéngkén. Apa? Lawan, Lar. Bang waké tenangan sudan suci nasinya. Nyén kadéna, nyén kadéna ngurukang pasukan ini. Sing dadi majalan nyot-nyot, sing lén nyot-nyot. Pang harus nyot-nyot kéto majalan. To madan nakeh lah. Do kéto nakeh. Oh, iya, nang cak ukut berarti. Cak siu berarti nah. Majalan coba kan gini, gini. Ini nawang nak ati. Dong idep ciné pang kéngkén bena majalan. Pang ngelah wibawa prabawa patih pesu. Ada patih nyelisih not. Tapi cek cakul teras. Lawan lar. Ati jejeh lawan lar. Lawan lar. Bahasa ni madan takeh patih. Pang ngelah amek, pang ngelah tangkis. Iwasin. Do patih iwasin, no. Kénten takeh patih. Takeh. Cina ngudiang angkab-angkab dori cara dongkang pentil. Patih matalang taring, dang majalan ka kéto. Nang coba ngeburung anong karung, Pak. Aduh, patih burung anong karung. Oh, kéto lho umpamané kéto. Sejaban iya lah sesetengah. Tuh, patih ngonong karung. Né madan patih sembakau. Apa nu patih sembakau tuh? Nawang patih sembakau. Apa né madan sembakau? Sembakau selem badeng kotot. Yén cai lantas, ci madan perak cetu. Wéh, Toto, lah ada. Cetu, kéngkén. Awang ci cetu. Perak? Cenik tua. Luan, luan cenik tua. Awak dadi parekan da pas liu nyemak gaé. Sod di puri menék nyuh nang korbah wai kéngkén kal ngedéneng iba. Ngajak ngomong misi nyagur pedone. Bang kéngkén ngomong misi nyagur, ngomong-ngomong bener-bener ijelan. Wah, ijelan. Dong dijelan, dijelan. Udah ngelus baju, ha? Udah. Jangan ngelus baju. Hah? Ongkep. Unang akéh Gusti duka kén titiang. Hah? Gusti nu kén titiang. Jatiné pang pesu gegebras bayu. Kemudian parekan sayang buka cai bajak dadua. Inggih. Bakat pedén pelih bena tona. Cai bakti kapin bena, bena masih suéca kapin cai sing sanang ada né madan pedih. Yén Gusti mangkin pedih, perusahaan titiang nyén nyemak Gusti. Perusahaan udiang lah. Iya, dong, sini hotel. Sing dingacang. Bakso ajak Bali. Oh, cing. Cang nganang itu. Nganang. Nu jani ajagang Baliné. Dur baksoné ci pulas. Bah, men nganang gitu. Motrek kan. Oh. Ngoyong panguniné kan Baliné. Ah, bakso ajak Bali, minap. Tempatné. Men kéngkén né. Tempat dija tempat bakso ajak Bali buka satuan ciné. Di Renon ada. Di Renon, di Renon. Oh. Ada ja tukang ngabuk kléléng. Drika ngelodang awanang dék, drika bé guling, bé guling. Bé guling siap. Angkut, angkut guling. Pada guling asibak sereci. Coba ngerti lah. Kén bakso ajak Bali bé guling. Nasi jenggo bé guling. Né madan semeton cai krama Bali suba madan éling kapin ngraga. Nggih. Tong udiang raga di guminé padidi. Sik tongos iraga lekad, iraga sing berkarya. Kalah lantas kén jatma dura negarané nog-nogan teka ka Bali. Jani cai kéné, matur ci. Ida dané penonton sira kayun madagang bakso. Siap, tiang Mang Romo. Tiang Mang Bakso tinggal madagang duén. Sing bisa pocol. Bakso ajak Bali pun. Ajak Bali. Ngelapor ke tiang. Lah ngenah di jaja. Nyén paling ngelah usaha gitu. Pang seken-seken ke Baliné. Nak raos seken né. Raos seken. Seken niki. Ida dané sira kayun dagang bakso. Begitu? Mangadep deh sing bisa pocol. Kéwala mangadep sing bisa pocol. Sing bisa pocol. Tiang Mang modal. Ayo, sing ada, sing ada. Ajang malu nang amuné mangkok malu. Hah? Bos malu berago ngajang. Benar? Ada aja meli adep, sing ya sing. Iya. Iya, bisa pocol. Wah. Sajan jak pragat mabatis bébék jaman cai. Nah, ya. Tungdiang tu satuan. Nggih. Pamekas cai ngelah né madan swadarma. Nggih. Nabdab para wira jurit né. Oh, nggih, ya. Men kéngkén suba siaga ban cai. Tes, mun tes. Tes, Gusti tes. Yén tiang nyatu bes liu-liu pelih né. Nah. Oke, Gusti tes. Mawinan bangunang pasukan cai né. Pasukan berdiri. Berdiri pasukan semua. Jangan loyo. Pukulan yang pas. Da mara musuh melaib. Sing cocok, prajurit. Cara mukul kéné. Mat. Awas nanti sarang sandeng. Nyén sarang sandeng, minyak beli angkatin deng. Atau bakso ajak Bali beli aliang. Gesut ke kanan, tolak bendera. Hut. Tendang T kiri. Hut. Kejar kiri. Hut. Hut. Naik. Hut. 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 Siap, boleh terlepas. Stop. Nyén penguruk nenek mara sing cang pasukan serandang sereneng. Waduh, perak kéné jo bani. Maksud sandang seneng gini. Oh. Di hadapan umum, pang ngenah ngelewo. Asal ada musuh, tidak mundur. Siap tempur. Tiang taén malatihan kéné. Melatihan apa sih, maju kiri, maju kiri, merotak, wék, celananya, wak. Dua kebutuhannya. Ah. Ya. Bener jani bakal nyiaga yang pasukanné. Nggih. Cai bareng emang apa-apa. Nggih. Latihan. Siap. Kurungan. Udah, cai ngomong siap, Bang, bunguté siap kurungan. Men, men. Eh, perintah kén pasukan sing dadi cing awang-awang. Siap, pun. Cek cing tengil-tengil jiwa. Oh, iya, siap kurungan kan gedé. Yén siap, cenik ya, gedé bitik. Eh, tengil waké. Oh, iya, iya. Ya? Pasukan. Siap. Siap kéngkén maksudné, siap melaib, siap mundur. Bener nak nyeh ci masaut bin lahar. Oh, ton, ton, ton. Ulangi. Aja pasukan. Nungi dia menyah. Siap istirahat. Gerak. Ada. Wéh, jadi siap istirahat. Mi. Belih komandoné. Belih dah. Bangun, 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 nunggu manu lengah nih. Ayo, ayo. Benah né kéngkén lah. Siap. Yén apa jurus yang pertama? Oke. Dia siap istirahat. Untuk yang satu ini, pasukan yang paling ponal, paling cepat. Tes. Sudah makan? Belum. Hah? Bagus tuh, bagus. Cek menjatuhkan martabat pemimpin. Iya, belum dua kali, belum. Sekali sudah makan. Nah. Siap. Ke kiri. Cuman nyanet jagut Gustiné bisa di padang galak ulung. Ajem-ajem Gusti mara lemuh-lemuh kadén apa kadén né. Belih tuh. Ada unduk té kiri batis kenawan. Bener sing nawang ilmu bela diri bebelih tuh. Alih bener né té kiri. Oke. Hei, siaga né. Nggih. Yén kéngkén beneh né, yén patut bang makan, ya makan malu, pang segeran bayuné latihan. Nah. Saudara-saudara pasukan, istirahat dulu. Makan. Istirahat, makan. Cai dadi pemimpin bocah. Jangan ngorenci. Eh, cang ngorenci, cang mau nawang. Guna patut lagi aci di ala paténé. Pasukan siap. Tolong cari tempat masing-masing. Artiné istirahat né. Hei, ngoyong né di tempat, dén. Oh, gitu. Siap-siap. Kalau ada musuh, lari. Ah. Artiné bener jani bakal ngajak pasukanné ngoyong malu istirahat. Nggih. Mangkin Gusti ngenterang mangkin. Gaéné patut tuktukan, tuktukan. Nggih, nggih. Nah, jurus, jurus, jurus. Istirahat. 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 Kembali ke tempat. Jalan.